Chicos, este día que hemos empezado fue increíble, chicos. Pero he pensado como hacer una fogata, pero no nos salió. No nos salió. Esta fogata no nos ha salido nada. Nada nos ha salido. Nada más estamos esperando a nuestros amigos. Y a mi hermano. Primer amigo se llama Carlos, segundo Chepe, como el que dije de Free Fire, y mi hermano Gamer, ¿recuerdan? Bueno, en vez de que se llama Gamer se dice Cristian. Pero hemos pensado construir una fogata, estamos esperando a nuestros amigos. Pero esta partida, bueno, este día será increíble para nosotros. Y tenemos un banco. Sí, es una llanta. ¡Está prendiéndolo! Wow, dice mi amigo Mateo que está prendiendo. Y bueno, chicos, esto fue la vida real. Adiós.